Революциясь ловови комсеце пингень политикань покш полавтовкстнэнь ютксто вейкекс, конась лия ёнов велявтызе Россиянь эрямо пингень кинзэ. Сонзэ вельде весе масторонь раськетне кармасть эрямо лиякс, од эрямосо. Ютавтовиця промксонтень весе сыцятнень туртов теезель Ине Октября сядо иень ютазь вановт невтема. Пурнынек все те материалонть, все книгатнень, журналтнэнь, конатне ёвтнить Ине Октябрьской революциянь кевкстематнеде. Тесэ пек парсте, домкасто минек содавикс ине рузонь ученойтне, мокшэрзянь ученойтне ванныть те кевкстеманть. Минек невтемасонть башка таркасо аштить книгатне, конатне ёвтыть Мордовия Республиканть, Мордовия Республиканть сеть революционной событиятнестэ, кода сон эрясь, кода эрясть эрзятне, мокшотне, рузтнэ, кодамо стака чить сынст икеле ульнесть. Кодамо тувталось кандсь покш полавтомат, конат лиякстомтызь минек масторонть ламо иес, кода полавтовить революциянь коряс мельтне-арсематне неень шкасто ды мейсэ ульнесь стакачись. Неть ды лия кевкстематнень лангс каршо валт бажасть максомс кругловой стувор экшсэ кортыцятне. Те революция социалистический мейс, потому что лозунгтне социалистические. Ну, кодат, например, моданть максомс крестьянтнэнь, конатне эйсэнзэ обрабатывает, паксянть сынсь сокеть, ну вот, сынь тосо тееть, сынь работать те моданть лангсо. Те весе модась ульнесь максозь, и реально максозь ульнесь весень крестьянтнэнень. Кругловой стувор экшсэ важодемасо эсь мелест ине революциядонть ёвтызь Огарев лемсэ университетэнь историянь ды социологиянь институтонь тонавтницятнеяк. Михаил Святкинэнь валонзо коряс, революциясь кандсь кода паро, истя берянь тевтькак. Парт те то, что ломатненень макссть мода. Установилось равенство ломатненень юткова. Крестьянтнэ начали тонавтнеме вузсо. Берять последствия те, то, что те шкатнесэ кармась разгораться гражданской войнась. Кулость ламо ломать. Промксонь весе сыцятне прасть ве мельс. Революциясь те стака ды ризнэмань тев, кона совавты эсензэ потс зярыя пелькст. Ды Октябрянь революциядо тонавтнемась эзизе ёмавто эсь эрявиксчинзэ неень шкастояк. Тевастовомань кортыцятне кемить, шкань ютазь панжовить од содамочить ды кортнематне поладовить седе тов. Ансяк весемесь тееви од ломантнень кисэ, конатненень чарькодема, минек эрямопингень весе шкань пелькстнэ эрявикст. Сынь лездыть чарькодемс масторонок неень ды сыця шканзо. Александр Данильчев, Андрей Купряшкин, Кулят.